Oro sob ses nok. Bahai kha. Bahai, o kotor bebak thago. Khuk sama se, nogo nogo phaimani aswk glak ni malai. Phan phaio, phan phaio, phan phaio, phan phaio. Borni hai yakung rok, yak rok sabai. Naini di ko, nok hama lama o, nok hama lama se nai di. Ekhak la, ekhak de. Yak rwkhe yak, yathek rwkha khe yasku jora wngwi o. Omo kha nok hama lama. Naini bigradi kotor phainai tini tam khai kwlangkha. Nok baksa baikha, baksa. Omo wngkha nokhla o tabuk phano kwbangma jomi tongkho. Phaimani khe 4ta rogo, tabuk prai 7ta ni, 7ta upor baji tongo. Tini sarikni 4ta rogo phaimani. Oko kothor rok kwlai baikha, watwi rok kwlai baikha, mai dolok sak si baikha, siprak baiwi kwrwikha. Hwnkhe? Oma, kamo se bwswk suang. Aswk kosto, haino kwrwikhe twi haino kun mate khe swlaina. Tam tam wngkha, himla bisingo kun da wngkha? Bising watwi pura, pura sijak. Kau mukhyamantri first time. Nini bumung tamo tai tamo tamo wngkha kisa sagra di. Ani bumung khe Janardan Debbarma. Omo chwng tongo ulo nukha nok huro baithang bahai bahai khe. Abo buphang no ba thaimano achomsa phai rwkha waisa bong bong charwi chwng thawr ma rwliya nok hap tongwi nok se baiwi sinjak jagwi chwng. Hai khe chwrai rok ma tharkha borok tongwi thwng thang tongsa. Hwnkhe chwng khwnamani thaisingo chini montri chini Mebar Kumar Jamatia phaithang ani khwnao borok lo tamo kok rwlangkha. Borok hwnkhe wngnai hinwi salangkha. Nini mote bwswk rok khoti rok wngkha na? Wngkha na bwle, norok to borok saiman sinai. Hwnkhe borok omo inquiry khainai rwnai sao ta na? Kok rwng ta. Nini bumung khe? Tamni bagwi norok tini oro sornarthi camp o ma phaikha? Kothor watwi phai nok khuk beng bai buphang bai bai kwlai bai ma thuliya ma chaliya. Kaka o ma phaikha ta. Nini bwswk rok khoti wngkha na? Prai Belai mojol kana gari nogo no so pura aise nuka nuku aise no kotor kotor ses. Buphang rok bai kalai kha amtwi da? Buphang rok bai kalai kha. Hingke kothor rok khe? Kothor rok bo waise no kupulung ses. Oh, hingke thasingo to oro chini montri phaithang, montri tam salangkha? Montri no samani bo sao kisa khoti puron rok rwnani hinwi sai kwlangkha. Oh, hingke abo buphuru rok mano abo nwng saida man? Oh, sao koyekdin bisi rok bebostha khlai rwnani hinwi rok sa ta. Aw, hambai. Ayang khambar to salo. Musuk muruk ite boy. List tong, list tong. To Jumadar jaga paro phaijak, omo under Takarjala division. Miyaphuru hothat khlaiwi oro hailstorm, nokbar watwi phaikha, kothor phaikha. Abo kwbangma chini borok rok oro effect wngkha, abo relief camp wngwi tongo. Ang tabuk report mankha prai 1000 family obo hai o Takarjala division o effect wngkha. Abono chwng sorkar je mansak chwng chuba nai tongo. Ang khanakha Chief Minister bo phai tongo, tei chini Revenue Minister NC Debbarma phai tongo. Chwng taratari no chwng sanction khai rinai. Chini obo hai fund tongo, disaster management hoite fund tongo. Protek poribar no chwng 90,000 obo khe chwng rwjago. Abo chwng tahsildar no survey khai rwnai, je survey ni mote bo rang mannai. Boni bai tini jotto no phaidi chwng o corona virus ni jorao, o lockdown ni jorao chwng belai khe kirima singsa. Ang koinai je oni borok rokno jotto kisa social distance khai tongkhe belai chanai. Ang belai khe uanakha, o jorao jodi se rugi rok manjak hwnkhai, abo tei chwng kuno rokha kwrwi kha. Abo wngkhe chwng jottono phaidi, chwng jottono o jorao chuba lainai, phuri lainai, tei jate omo hai tei ta wngthung, obo hai khlai jottono phaidi, tini jottono thansa khlai laiwi, twma sorkar, twma NGO jottono kha baksa yapri baksa khai chwng o jorao samung tang lainai. Hambai.